құрметті 5 баласы бар 2 жас. Екіншісі махаббатты мәңгілікке сақтайды. Құрметті Әскербек мырза, қалыңдығыңызды бұдан кейінгі өмірде бақытты қылам деп, сыйлаймын, құрметтеймін деп ант бересіз бе? Иә. Шабаға қошаметтен құрметті Гүлмира ханым, Әскербек те асыл жарымда мәңгілік бақытты етемін, тағы да ұл тауып берем деп ант етесіз бе? Ант етеді! Құрметті ағасы, жеңгесі, екі жастың махаббат некешілігін табыстауға рұқсат етсеңіздер. Ал ендеше, балда екі жас бақытты болсын, 73-тердің жаңа Қазақстандағы жаңа шаңырағы құтты болсын! Құрметті 5 баласы бар екі жас, ортаға қарай естелікке фотоға түсуге сіздерді шақырамын. Жастар, бақытты болса! Таттынан тортты ортаға алдырамын! Сұлағым көңілім жаңа болсын. Ал кеттік, неке жүзігінен кейін ортада таттынан торттың өртілігін кесейік. Көк Гүлмира ханым Әскербек мырзаға тәтті дәмінен ауыз тигізейік күніге. Кеттік. Гүлмира торт тәтті ма? Тағы да біраз айтып жіберіңіз. Әскербек мырза торт тәтті ма? Сіздердің тойларыңызда свадьте болмаған ғой еді бұл 5 бала шағасы. Сосын свадьден кейін берейін деп жатыр. Қабыл алыңыздар. Екеуінің отасқандарына 30 жыл болуына екеуіне свадьте гарнитурымыз бар. Свадьте гарнитур құтты болсын! Әжес Гүлмира, респект!